Thosaigh an fhómhar san bheanais go neamh-thíobhailte. Bhí boladh na taise san éir. Tháinig na cáirteacha deireanacha le grán ar ais ó na páirceanna, agus bhí boladh arán uafásach sna tithe. Don ermar benóméid físe bheith, mar tar éis bliana umláine ebre crua, déadach sé taitneamh a bhaint as an méid a bhealach sé. Fad nóméid gara, bhí níos mó suamhnas ina bhealach. Bhí cácí déanta as plúr nua. Bhí úla a dibhigh is déanaí. Agus déad bhí iad a ihe beagnach díreach ón grán. Uaireanta, fuartas dornam feirmeoirí ná plumme a bhí tácha ón grán ún an tíorna. Ach bhí eile ag an bhfómhar freisin, níos brútálaí. Bhí mbia ag imeacht níos tapúla ná mar a bheith aon duine i gcéirí a admháil. Ní raibh cuisnear, clenne ná cuimeádán míltal sa teach. Ní raibh ann ach clia bhoscaí páilta, tí agus sochaí cré. Ní raibh díí ach cúpla oíche níos fuaire chun go dosód lucha agus francach ag teacht isteach. Raibh siad málaí, raibh siad tríomhalaí, agus an sin dí si gachrúd a bhí ag boladh beagán cosúil le mbia. Bhí na soláthirtí a bheith cosanta mar stór. Déadach oíche amháin iarracht an samhraidh ar fad, agus lóngasa ar fad a bhaint. Bhailí na feirmeoirí beagán nuair a chuaigh siad ag bailiú aimid. Déadach dornam de fóranna beagán a bheith ina méile. Thá bháil gach bolatas a fuartas iad ó ocras. Bhailí siad freisin cnána dorach, cnáma, agus torthaí fiáine, mar bhí gachrúd níos luachmhara ná mar a cheapamid. Agus nuair nach raibh na fhómhar go maith, nuair a scríos na báistí an grán, nó nuair a bhrís an cloch na torthaí, an sin i raibh rua ag tealaigh umláma. Deag siad na tithe, thóg siad an rud ba luachmhara ló, agus heisiad go dtí an daille. Bhí siad ag bra ar obair, ar chartanacht, nó ar bhíarút a lighbhah dómh an gimire a bharachtáil. Sa scanán seo, intimidúit faoi cat a dtí na feirmeoirí i nárara sa títim, faoi na méalaí léthúla, faoin mbia a thród i cuine an ocras agus faoin éadóchas a thosaigh nuair a thosaigh na chéad soláthirtí ag imeacht níos tapúla ná mar bechóir dómh. Feiceadh tú conas a bhí ciste titim an fheirmeora, cat a bhí ina méalaí, agus conas a bhí an cach i cuine an ocras sul raibh na chéad síc ann. Be áthas mór orm má thubscríofann tú chuig mo chanéal, mar go gabhraíonn sé leis fás, agus ní caillann tú mo chuid foilseachán eile. Go raibh maith agad go mór agus tá fáilte ránt chuig an gcéad cuid eile den ábhar. Caibetil a héin. Arán tar éis an óbhar. Garid de sásamh. Tar éis an óbhar, bhí suamhneas sa shrábhaile a thug mothú garid fiisibh de dhíine. Bhí na páirceanna buinte, bhí an grán ina lú sa sciúbal, agus bhí boladh plúr uairmhéilte ar fud an trábhaile. Ba seo an tain am bhlín nuair a d'fhéadfadh an feirmeor mothú go raibh a haghlach ar fad nóméid slándála. Ba ag an nám seo a bhí an chéad arán titim ó bhacáil. Dorcha trom beagán géir ach ag súil leis mar dúis tar éis go leor miana ocras. Is annamh a bhí arán feirmeora déanta as crúnacht. Ba gnách an segal, an orna nó an corca a úsáid, agus nuair a bhí beagán grán ann, cuirtear cáithníní nó cost bhéilte leis
chun an arán a dhéanamh níos mó. In ainneoin an códhéanamh bochta, bhí an chéad arán úr ina ácaid. Bhí an teach ar fad ag boladh an éim. Bhreaní na páistí ar an arán le spéis, agus bhra an tír na tí go raibh an scéal níos fearr ná mar is gnách ar fad námid, ach bhí an sásamh seo an dhear. Bhí ar an arán a dhearug go tonnigh, mar bhí arán amháin a bheith go leor ar fad léhananta. Ba gnách é a ithe sáithe I anra, chun an boladh a líana níos tapúla. Fuair na king a d'oibrií is deacra na cáma is mó. Is minic a dtí na páistí agus na daoine scothasta is lú. San Mheánaois ronneadh mbia de réir iarachta, ní de réir cuianamas. Bhí an tarán ag dul in alcas go tapa, mar bhí an taise títim fabrach de bhún. Iar chaid éon duine arán millte. Deara an mún amach agus dí an cuideile a chur riasca sláinte orthu féin. Chun an saol ré a leathnú, rinne slisní a chrumú a neice leis an tíine. Rinne si crua mar chloch, ach déad fitis seachtaní a bharachtáil agus a bheith ina saláthar le haid amana níos measa. Sa teach mór, dí siad arán chrúnachta gealla, nach raibh éon bhaint acu le arán fheirmeora. Bhí an difríocht seo le feiceáil leis an súil nacht, agus dúir sé níos mó faoi éigetrama ná éon ocail. Ach fós féin, bhreaní an fheirmeor ar a arán dorcha le bród, mar bhí is isaige gan é nach marfach a shealach ar fad go dtí an gemra. Ní raibh sásamh an titim, ach ar feadh nóméid. Le gach lá a chuaigh thart, tháinig an tarán níos lú, agus tháinig an imní ar ais. Ba é an tarán tús an titim, ach freisin miúrachán go raibh na miana ocras ag drúidem, áit an beag gach slisín pábhachtach. Caibidil a dó. Torthaí an titim, úla, plumí agus feirmeoirí. Ba é an titim an tain séasúr, nuair a d'fhéadfadh na feirmeoirí rud ag an millis a ithe, gan maithú iontach as a cuid saláthirtí a thágáil ón a diabhlach. D'aibi cinealacha úl déanacha sna gartaní, feirmeoirí crua mar amad agus plumí a bhí forfa le trúmul. Bhí gach torthaí luachfar, mar ní hamháin gur thug sé fuinneamh, ach bhrí sé freisin ar an monotoní aiste bia an éirmeara. Nuair a thosaigh na chéad fuair ag teachtasteach sna gláinte, chuaigh mná agus páistí chug na gartaní chun gachlud a bhí ar na crainn a bhailiú. Ba iad na húla an ceann bhfómhachtí, má déad fitis marachtáil is faide. Leagadh iad I sraithanna I críomhhoscaí líneáilte le tuí agus cuireadh iad ar shiúl an taise. Bhí feirmeoirí tacha go crua, agus níor éiri siad níos inite ach tar éis cúpla seachtain. Rinne plumí a chrumú díreach as cionn an deatigh an tíine, mar ní raibh trimadóirí ar leith sna tithe tua. Bhí an deataí a thug an blastómh, ach rinne sé freisin go réit siad marachtáil ar feid miama, cé go raibh siad crua agus dorcha. In ainneoin níoreachtaí seo chun tartaí a stóráil, is beag acu a bhar go dtí an gemara. Is minic a scríos mún taise agus feithidí clíomhhoscaí iomlána. Má thosaigh úl amháin ag lábha, runnadh an cuideile go léir go tapa. Ina hananta sin, bhí na lucha a d'fhéadfadh gréimeáil trí amad agus tuí in ithe amháin. Dá bhrí sin, runnadh tortaí a ite go tapa,
sula dóg an dúlra arásíd. Don feirmeor ba angerid de flúise agus dahanna sula raibh gachrúd a ríis ina monotony de leite agus annach. I aiste bia an feirmeora, bhí torthaí níos mó ná mar a bhí mar sníc. Bhí siad ina corrathe nach raibh an bhliain thart fós, agus go raibh rud éigean ann fós, a déadhí a líana isteach sa bhallach. Nuair a dtí na páistí úl díreach an a lámh, déach a dúsmhearí orthu le dóchas ciúin. Bhí is acu nach mbeadh aon rud millis ann I ceann cúpla seachtain. Mar sin, bhí torthaí an tittim ina teabhartas geirid, a tíilte a thug beagán solais isteach I saol, ina raibh an gemara fata, ocras ag dridim. Caibeadil a trí. Cumas a stáráil feirmeoirí bia sa tittim. Bhí sa láthairtí an tittim lechalach, cosú leis an teach tua féin. Ní raibh beirlí neartata míatal nó íslog clocha láidre ag na feirmeoirí. Ba an seomra uachtarach nó pál beag talún a bhí tachailte in aice leis an teach a guds bia. Bhí grán a chanál I cliabhoscaí amad a raibh scoilteanna chó leathan sin orthú, go minic go raibh orthú iad a gramú le héadach. Uaireanta cuireadh málaí airte faoin ghrian. Inas nach daringú an taise iad ón talamh. Rinneadh gachrúd go tapa agus go siimplí, mar ba an éihim a bhí tábhachtach ní an cuma. Bhí glastaí ar stáráil níos primitive fós. Bhí cáréad agus bíotas cotta sa talamh fionór, le genimh a chur faoi. Rinneadh cabáiste a chopag I beirlí amad. Anc má fuair teise ná mún áit éigean, déiteach an tábhar fad dul an alcas I ceann deire seachtaine. Bhí aniún ceanailte I cléamhan agus crachta faoin ghrian, áit a raibh sí tidim, cé go minic go raibh deataigh ón tine ag socrú orthu. Fiú úla a stóráiltear is rahanna le tí a déalaigh seiceáil léthúil, mar déiteach píosa amháin lófa an soláthar fad a bhiliúg. Ach ba iad na Creimirí an bagart is mó. Déiteach lucha agus francach gréim a áil isteach sa chríosca in ihe amháin. Dí siad grán, blasrí, parthaí truma, agus fiú píosaí de rám truma. Chuirdaoine gastí primitive, chuní siad cait, agus uaireanta dé siad san ihe le haidh rud éigean a bhí ag scríobhach faoin uirlar. Don feirmeor bhí gach mála grán ina rachmas. Chiallaíonn cailliúnj tittim isteach an ocras, sula dúchgad an gemra. Bhí tionchar ag an stóráil primitive seo gach rud. Chail bia an tittim a cháileacht go tapa, agus bhí na feirmeoirí trudge I cunne mún, paise agus lotnadí gach lá. Gach maidin déamh siad isteach sna clíoscaí agus baralaí, mar a bheadh siad ag féachant stór. Má bhí gach rud go maith, thosaigh an lá le físibh. Má bhí rud éigean gramathe, múnathe nó flúg, tháinig an apla ais. Ba amdóchas an tittim I srábhaile feirmeora, ach amháin má bhí na soláthirtí fós ann, agus ní raibh sí cinnte riamh. Caibeadil a ceathair. Bailliú beagán mar cuid an saoil léthúil. San Mheánaois ní dheachaigh éon duine chuc an bharis,
chun beachán a bhailiú le had taithneamh. Ní rá sé ina hiúláid ná ina tradiisiún, ach ina riachtanas. Nuair a tháinig an tíiteam go hamláin, chuaigh na feirmeoirí ag bailiú amad beangach gach lá, agus ar an mabhach bhailí siad gach rud a bhí ariúnach le hithe. Bhí beachán, bolatas, measanna agus ceacanna ina slánú a déiteach anrach olamh a dhéanamh ina béle sásal. Chiallaí gach beachán a fuartas lá amháin níos lú ocras. Bhaile siad beacán go cuaireamach, mar déiteach butsan a bheith marfach. Bhí an telas á cur ar aghaidh ó glón go glón, agus múintear de leanaí cinnealacha a aithint níos lua ná cóirimh. Rinne beacán bhalatha a thrimú i rópaí creachta in aice leis an tine, nó cuireadh iad ar bhard as cium an tine. Thug an deataí dá dorcha agus boladh dían dóibh, agus thar éon rud eile rinne sé iad a bharan ar feadh seachtaí, uaireanta ar feadh mheáise. Dír tháinig gach beacán le heacha trimú. Cuireadh beacán úra le anratí, leite, nó bhí siad bácáilte go topa ar an gúil. Bhí béle den sóirtin ina ocad amó, chun blas níos caiste ná cabáiste, ná leite amháin a bhlaise. Dá go leor teaghlach, is beacán a thábháil an tíiteam ó Mheánaois agus ocras umláin. Bhí siad ar ceann de na cóthar siar i naisce amháin, a thug an dúlra dá dhaoine fiú nuair a hep ar na fhómhar. Ba é an mí funtaiste is mó, ná nach rá is riamh cé bhéad beacán a bhí le fáil. Déiteach báistí an forais a thuilte, déiteach an mhaí an talamh a thrimú, agus cosc a cur i rás. Ba sin roulette a bhí ar na feirmeoirí a imirt gach bliain. In aice leis an gcapaiste, ba iad na cáréid, na huinneoiní agus na beatas na cín ba luachmhara. Cuireadh cáréid i ból líonta le gceinneamh. Leagadh beatas i carna na talón a raibh orthú a chosint ón uisce. Ceanglíodh aniuún i munama agus crochadh iad fringián, áit a raibh sé níos teo agus níos tíirme. Bhí sé seo i fad chun go marfadh le plandaí fiú beagán den taise san FHÓMHAR. Ach fiú an sin, lómha cuid de na saláthirtí, éirí bog nó tosú ag boladh róláitear. Rút a chiallaí go raibh orthú iad a chathamh amach. Tháinig na glasraí bochta seo go príomha chu compóta. Rinne angra cabáiste as an capaiste. Cuireadh gránig agus uisce leis na cáréid agus na huinneoiní, ag cruthú anra léthúil a bhí mar bhunús le haiste bia, an tealaigh ar fad. Binnig úsáid as beatas níos lú go minic, mar go raibh siad níos línta, agus thóg siad níos faide le dul as na saláthirtí, mar sin rinne iarrachtaíd a thóbáil le haghaidh seachtaí níos deacra. I mí bhfómhar agus dearafómhar hí na glasraí fós úr, ach bhí is ag gach duine dá bhéad a chuaigh an tam san FHÓMHAR, dá bhéad a bhaisiad ag éirí tín, ag éirí bog, agus ag calla a gcuid blas. Chonaí na feirmeoirí na gcóirdaoine mar a súla, mar bhí is acu, gan na glasraí seo, go niompád a bhfómhar go topa ina ocras. Ní raibh sé seo mar bhí a bhí le taithneamh a bhaint as an carbal, ba é bia a bhí le ligandómh marachtáil. Anra cabáiste, cáréid rócócaráilte agus aniuún. I gach mías bhí siad monotonous, ach thug siad neart. Sin é an fá go raibh an gcóirdaoin
có tábhachtach sin don eirmir. San fhómhar bhí sé cinne an raibh seans ag an tealach marachtáil go dtí an gceimire gan drámaí. Caibeadil a 7. Gránaí agus ire grán tar éis an fhómhar. Tar éis an fhómhar bhí gach mála grán níos luachmhara ná ár. Bhí is ag na feirmeoirí go maith nach raibh arán mar an tain bhealach chun na soláthirtí a shíne. Sin é an fá go raibh an grán nach raibh oiriúnach le haghaidh plúr ardchaideán tar éis é a bheilt, có tábhachtach sin. Ó seo a tháinig na gránaí, na andrathaí agus na leitine a bhí mar bhunús le bia na bheirmeoirí san fhómhar. Ba iad arne agus curca na cin ba choitianta, mar dá siad fiú áit a raibh an talamh lag. Ba só é crunacht a tharla go hanamh I go leor shráidbhailte. Bhí gránaí brute feadh I bhfad, go minic uisce amháin nó brat go báiste. Bhí sé tiúb, trom agus monótonas, ach thug sé neart. San fhómhar rinne béle léitúil dé. Uaireanta cura ire glasraí, beacán trumme nó píosa saile leis, má bhí siad fáil. Uaireanta bhí an grán có tonaí gur cosúil le hisce té le cúpla grán. Mar sin féin chonaí na páistí a gcuid boghlaí, mar bhí is acu gur bheith sin an tain rud a déadfadíos a ithe an lá sin. Tháinig na rudaí a domhan tar éis an ábhar isteach sa fota freisin. Bhí an páistín is é sin na thiarad is míne gin grán scachte, chomh luachar sin nó lebh éon duine iad a chathamh amach. Cuireadh iad le anrataí chun an brat a hiúsú, agus chun mothachán sa taithí a chruthú. Uaireanta measadh iad le beagán plúr agus phríochta bun póta cré, ag cruthú rud éigin cosúil le pan cóga simplí. Ní raibh na thiar seo cuma bheith thorta, agus ní raibh blas me thorta, ach bhí siad ina sláánú nuair a thosaigh an grán lán thathata ag dul léig. San ábhar bhí buntáiste ile ag gránach. Bhí siad níos deacra a bhillig ná páirtí agus arán. Chomh fada agus a déadiló iad a chosint ó heise agus ó géim, déadfadí siáin feadh seachtamí. Chuir seo na feirmeoirí iad a chúráil mar an bhunclach aiste bia. Cé gur ó gach duine ag fáil go leor dám lás tar éis na chéad seachtamí, bhí a is acu gan iad nach dtiúchadh siad slán go dtí an gceimire. Bhí gránach simplí, humble agus monotonous, ach I teach feirmeor Meánaoiseach bhí sé cosúil le garta ciún a chonaí an tocras ar shiúl. Caibeadil a 11. Cailteannas sa láthirtí ó francach agus luch. San ábhar í raibh an námhad is mó ag an bheirmeor, ná an seach ná an tocras, ach francach agus luch. Nuair a deirí na híonanta níos fuaire, chuaigh na Creimirí isteach sna tithe agus sna stáplaí, mar a bheag ina teach féin. Déadfadís dul tríd an cóimhre amad I ceann cúpla uair an chléig, ag scríosa málaí plúr, grán agus grán. Don eirmeor a d'oibrigh na soláthirtí seo an samhrúg fad. Bhí sé cosúil le buile díreach isteach sa bholog. Bhí sé go leor oíche amháin chun cuid den bhia, a bhí le marachtáil ag an tealach fad miana fada a imíonn. Bhí na Creimirí á córach I gcónaí, ach bhí na thuirlisí bunósach. Cuireadh gaistí I cumad an cré, chunne catch, cuireadh bristí isteach I poch sna bailí le héadach agus le cré.
uaireanta rúsaí an tiúnéir tí I lár na híthe, agus déis sé leis an glísteáil tré. Bhí a isaige mura bhreagrú sé go tapa go bhféadfadh mála eile a bheith gramadte, sula néarú an ghrian. De go leor shráidfailte bhí fiú post feirmeor, a raibh sé de cúram an grán chló a chanáil. Ach I nné chúirteanna, ní raibh daoine ná neart ag aine dó seo. Ba an rud is measa ná meach raibh na francach ag cuid bia amháin, ach go raibh siad á trua liú ag scapa galar agus ag déanamh go raibh cuid de na saláthirtí a chathamh amach in ainneún an stad éadúig. Má fuair duine fíleach ná cheimire marabh I mála, ní raibh an mbia I núsáte go minic. In amana ocras bhí pean rudabí a chathamh amach, ach déitach bia éilethe galar a cuirfií deara a bhí I bhead níos contúirtí ná an tocras. Bhí teabhach feirmeor som FHÓMHAR ina gcónaí is strús. Gach meidean rinne seiceal an ggóbhre, na barachaí agus na carnéil. Má bhí na saláthirtí sláán, déad bhí scít a ligean feadh nóméad. Má bhí rutig an gramadte, thosaigh an lá fad le agla agus le arán. Bhí a cuid siathar féin ag imimecht os cór na naine, nach raibh seans acu marachtáil go dtí an géire go níd. Sin é an fád go raibh an córach I cinne francach cho tábhachtach sin. Is ráidile Meánaoiseach bhí gach Creimirí ina chéim amháin níos gara don ocras. Caibidil a hocht. Fiol an hómhar, marú muc agus cúbhnachán anna sa taobh. Ba an tain amdin bhlín a bhéadfadh beagán fiol a fíor a bheith bhart an fheirmeora ná an bhfómhar. Nuair a d'éirí na léhananta níos fuaire, bhí go leor tithe feirme ag ullethú le haghaidh marú muc. Ní rinneadh seo le haghaidh pléisiúr ná tradiisiún ach as riachtamas. Sna míana níos teó bhí an éol ag dul go tapa, agus thug an FHÓMHAR an chéad deis chun cuidtí a chamáil feadh níos fáid. Don go leor teaghlach, bé seo an tain uair a déadfadís blas a bhaint a saile agus fiúldúr. Tháinig an teaghlach fad le chéile ag an marú muc. Íteach na catama ba luachmhara lárach, mar bíad na cín ba tairisceanna agus ba ghearra ba bhilioch. Chuí an tá na hargáin ina bheanacha agus na scealóga taní isteach sa fota an lá sin. Rinneadh iarracht sa láthair a dhéanamh. Cuireadh salan an moladh, chumal an éol le thuisce sáirde ná crothaigí art faoin díon chun trumú ó dheatach an tine. Chuir cuid acu I cumadaán cré tomtha I sáil, ag cruthú rutigin cosúil le cuilbhnóir bunúsach. Bhí muc féin ag tealaí bhachta go hamamh. Go minic ní bhuair siad ach íorar, ná cheannaigh siad píosaí beacha fiala ó córsanna níos séimhre, ar a bhiúló iad. Bíad na cnámha, na scealóga saile agus na hiarar crachan na cín ba chaiteanta. Rinneadh anrach a seo, a bhí ag boladh deatigh agus salainn. Cé gur bhainse seo leis an bheol is measa, do go leor páistí, bé seo an tain uair sa bhliain a bhreisiad rutigin
níos saile agus níos líonte ina méal ná gránig ná cabáiste. Bhí brí sicáileach ag an bheol freisin. Ir fad ná méid garid, bhí atmosfér féile san teach. Fáhí dúine níos láidre, mar tar éis miana ag ihe, leite agus glasraí, bhí blasán a bhí bainteach le fíor uinneamh. Ach dimig a mothúchan sin go tappe. Nuair a deirí an ill as, agus an cuid is mó díobh cuilnithe don gemre, díl siad angrachaí humble agus gránig túbha. Don feirmeor, i rá fiol an óver ina só. Ba unneog anna bheith, tríd éadfaí sca satiety san am atá hart a eáil. Ach bhí a is ag gach-duine go marafach sé seo, ach cúpla lá. So le dúchcí an chéad seach, ní bheith ach angrach cabáiste, gránig agus uisce té le thiar glasraí sa fota a ríis. Mar sin, bhí maró much an óver, cosúil le anáil roimh thréimhse ada, ina rá rutigan níos mó ná blas ag dul I léig. Caibidil a deich. Éisc fraganna agus gacha thug an tuisce. I seáid le meánaoiseach ní raibh iascaireacht éasca ná íofachtach. Ní raibh sé me go bhféadfach na feirmeoirí dul go dtí an abhainn agus fillig le ciseán lán. Bhí línta ma, rópaí lágra agus éon trealamh garmúil acu. Ní raibh bád acu agus níor úsáideach slata iascaireachta mar a thugtarí daniu thorar be. Bhí an tuisce fuair, ríthábhachtach agus contúirtach go háirithe san FHÓMHAR. Dá bhrí sin, bhí iascaireacht níos mó ná iarracht éadócha ná fainse cinse bia. Rinne daoine iarracht iasca gabháil nó nach raibh éon rua eile acu. Bennad úsáid as ciseán fitte ó géige, seacéad mhóra nó gastí sealadacha ó clocha. Ach bhí na thuirlisí seo lag. Ba mhinic a fuartas iasc beag ná rudidir be níos mó. Má dairí le duine éigean píosa mór a gabháil, bhí sé ina sensational sa sráidile fad. Sna ciumhnachán sin, bhra sé in náiríre mar éile, mar ní raibh mórán ann a déitach ligean dó féin feol ón abhainn níos mó ná cúpla uair sa bhliain. Bhí iasc mór beagnach as sruchag na feirmeoirí. Níor thug na bogáin éadamhain ach píosaí beaga, a curra leis an anra fad, le na náiritear na cnábha agus an clacian. Ní raibh éon duine ag rúnú. Bhí is ag gach duine go raibh sé níos fearr ná rudidir be. Agus nuair a dúirt an abhainn tar éis báistí, dairí an tuisce códorcha agus cótapa sin go raibh sé dóigheannta rudidir be a gabháil. Ansin, dimpí na feirmeoirí in náird chuig an méad a bhí in aice leis an uisce. Fraganna, páirteáin agus slígéisc uisce. Ní raibh na ruanna seo ach ina sláánú sna léitheanta is measa. Bhí fraganna brute san anra, chur a páirteáin san uisce fiúchta agus bhí slígéisc fríochta an tine. Bhí an blas achtrach agus géir, ach ní raibh éon duine in ann ligean dó féin a rúnú. Is saoil ina raibh an tocras ag lurc díreach taobh méid den doras, dí siad gach rud a déadfaí a gabháil, fiú uair amháin gach cúpla lá. Mar sin, ní raibh an abhainn chomh mór sin mar áinse bia, ach mar an dóchas dearannach. Déadach sé béle beag a thuairt, ach cóhéas go céine, déadach sé rút bí a thuairt. San óver, Jill na feirmeoirí ón uisce, go minic le lámha folamh, ach fós runn siad iarracht an lá darceán, mar inámanna nuair a tháinig feithidí, lucha isteach, agus le líon
báistí troma, hanig fullach anamhíthe ó gach clós isteach ann. Ní ró rochtan ag éine ansí isce glán, mar sin déitach ól isce gan ullethúchan a bheith ina chúis le tinneas, fheoras nó buneach trom, a bhí marfach sa bheanais. Sin an fá go ndeanú béir lag, bunúsach. Ní ró sé riachtanach le haidh sprí, bhí sé riachtanach le haidh marachtála. Rinne béir ó orne nó ó chorca, úranta ó iarraí, tar éis an óvar. Bhí sé dochcha, géir, isciúil, agus I bhfad ó na rudaí a tugamid béir orthú inniu. Mar sin féin, rinne an cipig an deach seo I bhfad ní sábháilte ná uisce an óvar. Jo na feirmeoirí go látúil, mar bhí orthú a cuid billig a líana le rutéigin. Bhálaigh an béir an tocras, chuaigh sé teas orthú, agus thug sé fuinneamh dómh na láhananta is crua. An gúis chéanna rinne deochanna páistí bunúsacha freisin. Bainneag úsáid as úla, plumí agus piúrí, a bhí rómhog le hithe á. Brútead iad dorteag isce ó tabar orthú agus lictar dómh cipig. Rinne deach searabh a bhí deacar a léach fiáin, ach bhí sé mesciú, agus níos fearr ná isce a bháin a ól. Thug sé físeamh garaid go háirithe nuair a bhí na híonanta ag éirí níos fuaire, agus bhí níos lú mbia ann. Bhí alcoil an óvar mar léthas agus mar chosant I cúnne agla. Chairigh sé le trónóní fada a chrasnó, líonn sé an boladh fullmh, agus chuaigh sé dearg leis an strús a bhain leis an ndearige a bhí ag trúidem, fiú a bháin fad nóméid. Ní ró sé ina só, bhí sé ina uirlis martanis nuair a déitach uisce dochar a dhéanamh. Agus níor lig an tacras de gine súbhnas a áil. I dtí fheirmeora bhí fiú an talcail is simplí, cosú le bacinn tanaí a scar an saol léithúil ón éadóchas. Caibidal 3 Ocras tréis clucha sneachta, lotnaidí agus galar plandaí. Déiteach an fhómhar ní chabhán fuacht agus ceá a thabhairt, ach freisin tregóidí a bhain an dóchas dearnach do gine. Ba leor éon starm plucha sneachta a bháin chun páirt grán umláin a scríosa. Uaireanta san airich nó sa samhraidh tháinig galar plandaí agus dorchaigh an grán sa le bhéiteach sé aibhiú. Uaireanta tugadh báistí troma I mí lúnasa agus rinne múnla carn umláine fós sa fáirt. Chuir sé seo go léir na cúlcaistí fómhar a bheith gan, agus thosaí daoine an fómhar leis an éileas nach bhéadsaí an gimire a thrasnú gan ocras. Nuair a bhí na fómhar log, dí na feirmeoirí níos lú nó mar is gnách feadh an fhómhar, cé go raibh siad fós ag ithe an bheag. Rinne an anra níos tamí, an tarán níos tamí, agus rinne an leite có isciúil sin gur réigean a déadmhé léich bia. Minic a lig na daoine fásta orthú féin nach raibh ocras orthú chun níos mó a ágáil don na páistí. I tealaí den sort sin, bhí cóntú ciúin ann go mbeadh na daoine beládra ag follamht an ocras níos faide, anas go mbeadh seans beag ag na daoine laga marachtáil go dtí an tarach.
ach níor éibrí an iirecht seo míorúiltí. San FHÓMHAR thosaigh an lagú, an mearán agus an lagge a dás gach seachtam. Ba iad na casna be scanrúla, áfach nuair a d'imigh na cúlcaistí níos tapúla na mar a bhíos ag súil leis. Uaireanta tí Creimirí cuid den grán, sula dúg aine faoi deara. Uaireanta eile rinne an bartla cabáiste chomh géir sin go raibh an pábhar fad le caitheamh amach. San FHÓMHAR níor féidir na butún seo a cheartú. Má rinne rud ag an damáiste, caille é go deá, agus bhí an gemara ag teacht. I casna tramthúiseacha bhí dhaoine a gcuid shráidimhe a ágáil. Má bhí an grán cailte agus na glasraí lobhag, ní raibh aon fointe fomacht. Fácáil teallaigh éadaí, uirlisí, potter agus beagán arán a bhí fágachu. Chuaigh siad chug na cathracha le súil go bhochaidíos obair nó alms ann. Níor fill go leor acu ais riamh. Bhí rud ag an ciún agus máll ag baint leis an ocras fhómhar, ach bhí a chud iarartí chomh tagaideach le cogadh. Beinneadh a neart díobh agus rinne shrábhailte iomlána tíiteam isteach sa gembrach. Níos mó cosú le torthadas ná le céim eile den bhliain. Bhí an fhómhar i shrábhaile Meánaoiseach ina am de hiúnas, boladh deataigh agus taise, ach freisin ina am de agla a bhí suite go domhan i ngach duine. Ar dúis bhí sé le feiceáil go cinearta. Bhí boladh arán úr, plumí tromaite, cabáiste i maralaí, agus beacán crochta is cinan tinne. Ach bhí an flúis a ghearr seo imethe go tapa. Gach barága a bhí ag dul i lágad, hí na glasraí ag dul i bog. Bhí na torthaí ag dul in rochí sna clíomhoscí, agus bhí na lucha ag iompar an grán san níthe a bhí le marachtáil go dtí an teirech. Bhí an feirmeor ag strachailt le marachtáil lá i níag lái. Anra cíalathe le huisce, leite tíothe le fhírinne, slis tonaí arán sáthaithe i potta. Sin an saol léithúil, agus áitíogan in aice leis bhí an agla ag lí. Agla rith an nemrag, rith an marille cabáiste folamh, rith an gúlciste leite rótonaí, rith an ngeabhar a d'fhéadfadh an taon duine a bhí an ann opair a legan. Bhuain an FHÓMHAR úlaíocht, ach thar éon rud eile, chuir sé i gcibhne go raibh saol an fheirmeora bunathe bhunús lachálach. In ainneoin an cruas seo fad, damhdúine. Bhallaigh siad beacán, chruimhigh siad páirtí, sábhaigh siad cnóna, rinne siad béir bhunúsach, agus rinne siad iarracht, gach brontanas, a thug an dúlra a úsáid. Agus nuair a heb na FHÓMHAR, nuair a scrías na clocha sneachta an grán, ná nuair a fuair na cúlcistí bás sa ghrian, chuaigh siad an máthair i gclorach dáchais sna cathracha. Bhí an strechel seo san na Mheánaois Ní don domhan, ach dóibh sin bhí sé gach rud. Sin a bhí i mbia an fheirmeora bheamaiseach san FHÓMHAR. Ní blas, ní flóise, ní dána ó fictúr féinseáilte, ach saol léithúil crua agus córamh leanúnach na mbrúidíní. Mós mian leat na cabatlí ile de héal dúine an amasin a áil amach, fág síntúis, agus fille an seo
don chéad achtra ile, de na céite dorcha. Seacht.